Kardom, neli kachinghon, nihang nijang, nirep nitur kedo-an, sumsi so Karbi karkli kaphijo kachinghon, Hemphu Mukrang Pi Rasinja, Arnam pharo penghu pengjon barithe bari arat kedo-an aphan isi neli ahin pen nangkachophapon. Ilitum alongri, Karbi alongri along matlo, Dokmoka Mahamaya constituency along, ilitum Aron Barim aphan pirthe adang along riksang nangpo amen mate akemang pen Bhoyanse arong along amekar arat, rong asar, osar, guru asar, kelang asar, maiphu kongchunbang, bidi asar, kiri asar, riso serjang pen kedo-an rong isi atum chingrumsi, ser bongchin, ru bongchin mate bongthrok bongkre, sumbi akumlin kaselam adon tin ta tang-ik-etlo pusi birta nangpale-iklo. Lasi kadokave sitame Bhomkuru arni ingpupon nang pusi alanglitum pen birta nanglosi, ilitum hamphang asong tin, Karbi Honghari Youth Council ariso ejang lapen Karbi Hemphu Mukrang Adorbar, Karbi Kurusar Chingrum Amei, Karbi Honghari Adhorom Amei, Honghari Dhorom Amei, Honghari Youth Association, son thakthaksi ongdung dhorom aphan kachinghon atum an Bhoihanse arong along ilitum porphai throksi pen chetongpet nang pusi neli kurupo ahin pen nangchophapon-iklo. Ilitum akemang sining pirthe adang along chiklo arni le-an ilitum Hemphu Mukrang Pi Rasinja penghu pengjon Arnam pharo asi angtong paledun nang pu isi akemang ilitum along dolo. Lasi halabangso akemang ilitum non plengponbom tanglo. Nangbar non kuru kulak, longri asar, longpar asar, recho pinpo, habe pinpo, sarlar pen kethe keding kedo-an kadokave sitame angdi isi pen ilitum Arnam mena, Arnam aphan, armena akhei ajutang anim rokom aphan ingthurpon nang, sining pirthe adang along jongsi ilitum methang adhorom aphan jongsi riksangpon longlo mate riksangpon theklo pulotangte ilitum si mena a-ok apran si rengdok rengni pen ilitum doji. Lasi neli kurupo ahin pen kadokave aphan Aron Barim kachinghon, ilitum Honghari aron kachinghon arat kedo-an aphan neli labangso neli methang arum mate neli methang aboha, neli methang ahempi pen nanglitum aphan nangchiningri dikrim-iklo. Lasi kadokave ta chetong-iklonang, ilitum kachinghonnei ilitum methang adhorom aphan. Kadokave anta ning chethelo, Bhomkuru arni non kevangji Bhomkuru arni amatlo. Lasi kadokave ta porphai throksi pen chetong-iknang pusi neli kurupo ahin pen nangchophapon-iklo. Adim aklong lake Dokmoka Bhoihanse arong amatlo. Ladak hithi adung arai si arong ta dolo. Lasi kadokave ta chetong-iklonang, neli sitame Bongchin Arnam kipujinji aphansi chesik chedangpon-iklo. Kadokave ta lam lun tomo arjupon-iklonang. Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume kadokave ahem along ta kedo pen rengdok rengni donang. Chevar nangne, chekar nangne, chiti nangne, dotik rengtik chethe donang, ning isi ili Karbi rengdok pen reng ur-e abang kardom.